Kemudian daripada itu. Ba'du tu ya kemudian. Wa ba'du, kemudian daripada itu, itu bismillah, alhamdulillah, salawat dan salam. Maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya, yaitulah nikmat Islam dan nikmat iman. Nah, jadi nikmat yang paling ganal, nikmat yang paling besar adalah nikmat Islam dengan nikmat iman. Mudahan kita hidup baiman, mati baiman. Amin ya Allah. La tamutunna illa wa antum muslimun. Ikam jangan mati kecuali mati di dalam keadaan Islam, keadaan taat ibadah lawan Allah. Nah, iman dengan Islam, mengapa disebut iman, mengapa disebut Islam? Jadi, iman dengan Islam ini ada dua kalimat. Islam diambil kata-kata aslama. Aslama yuslimu islaman. Kalau iman diambil kata-kata amana yu'minu imanan. Kalau kita ulah asal kalimat, Islam itu diambil kata-kata salamat. Kalau iman diambil kata-kata aman. Jadi hidup ni mudahan salamat dunia akhirat. Mudahan aman dunia akhirat. Nah, itu nikmat yang paling besar sudah. Nikmat salamat, nikmat aman ta. Nah, cuma ada ulama membedakan antara iman dengan Islam. Iman itu adalah gawian hati kita. Oleh karena itu, aslul iman at-tasdiqu bil qalbi. Asal iman itu adalah membenarkan di dalam hati. Jadi tasdik. Jadi hati ini nah percaya, hati ini meyakini. Meyakini Allah, meyakini Nabi Muhammad. Nah, itu disebut namanya iman. Jadi aslul iman adalah at-tasdiqu. Nah, kemudian ada pulang Islam, ada aslul Islam. Asal Islam. Asal Islam itu adalah an-nutq bisyahadatain, yaitu mengucap dua kalimat syahadat. Nah, jadi munnya ada urang mengucap dua kalimat syahadat, berarti urang itu masuk Islam. Nah, urang yang mengucap dua kalimat syahadat itu pasti urang itu datang di hati nang membenarkan. Membenarkan dengan ajaran Islam, membenarkan Allah, membenarkan Nabi Muhammad, membenarkan Nabi Isa itu rasul, bukan Tuhan. Lalu inya mengucap dua kalimat syahadat. Berarti iman tasdik bil qalbi, Islam an-nutq bisyahadatain. Itu asal. Itu paling dasar. Itu pamulaan. Jadi munnya ada urang hatinya membenarkan, muntungnya mengucap dua kalimat syahadat, nah, urang itu sudah mukmin, urang itu sudah muslim. Nah, ini luar biasa sudah. Nah, di mana nikmat besarnya ya? Sebab keduanya, keduanya nang iman dengan Islam tah, itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab memasuki surga dengan kekal di dalamnya. Nah, kita berdoa mudahan surga berataan. Amin ya Allah. Dintu hidup di dunia ini nang kaya apa aja nyamannya, sugihnya, ya kah? Tatap becampur kada nyaman. An-nikmat fid dunya syaibatun, wa nikmat fil akhirat khalisatun. Nikmat di dunia itu bercampur lawan nang kada nyaman. Adapun nikmat di nagri akhirat tulin 100%, kadada bercampur-campur nang kada nyaman. Asli. Kalau nikmat di dunia ni bercampur, kayapa ja nyamannya makan, kayapa ja nyamannya minum, ujung-ujungnya kejamban, sakit parut. Han? Iya kah? Kayapa ja nyamannya makan, kayapa ja nyamannya minum, makan ini, makan itu. Iya kah? Nyaman banget pang liur. Kita makan belinju, talas satu plis. Sakalinya maigut-igut batis. Nyamanlah asam urat, nyamanlah kolesterol, nyamanlah darah tinggi, nyamanlah gula, nyamanlah sakit kapala. Han? Jadi kayapa aja nyamannya ada, campurannya ada. Nah, jadi kena nang nyaman, nang tulin, nyaman asli, nyaman hakiki, kena di surga kaina. Surga tu kadada, dada campurannya, dada, tulin nyaman. Cuma pulang munnya masuk naraka, tulin jua. Tulin sakitnya. Berarti pahamannya pulang, sasakit-sakit di dunia kada tulin jua. Kayapa ja sakitnya di dunia kada tulin jua. Ada nyamannya jua tetap. Oleh karena itu ada istilah sengsara membawa nikmat. Pilim Madun kah Midun kah ngarannya tuh? Midun, han, sengsara membawa nikmat. Jadi oleh karena itu, kayapa ja sakitnya tatap ada nyamannya, kayapa ja nyamannya ada sakitnya. Inna ma'al usri yusra, wa inna ma'al usri yusra. Gitu. Jadi beserta kesulitan ada kemudahan, beserta kemudahan pun ada kesulitan. Inilah hukum dunia. Nya sengaja jua pang Tuhan maulahkan dunia sama itu. Ada manis, ada pahit, ya kah? Supaya kita urang beiman mencintai akhirat, zuhud dari dunia, zuhud dari dunia. Gitu. Kita sayang umpama lawan bini, bini sayang lawan laki. Sakalinya nangapakah kalakuan bini nang maulah sakit hati? Atau kalakuan laki maulah sakit hati bini? Nah, di situ Allah Ta'ala menjadikan sesuatu nang kada nyaman supaya hamba itu supaya nyamannya ke mana? Ke Tuhan. Nah, ya nang datang ke Tuhan, ya Allah, ya Rabb. Nah, jadi kita timbul menghadap Allah. Nah, itu hikmah tuh, hikmah. Mengapa dunia ini ada pahit? Supaya kita urang beriman cinta akhirat. Cinta akhirat. Urang yang cinta akhirat menggawi amalan-amalan akhirat. Amalan akhirat ya nang kebaikan tah. Amalan akhirat. Itu hikmahnya, itu rahasianya. Nah, jadi oleh karena itu iman dengan Islam itu menjadikan keduanya sebab orang itu masuk ke dalam surga. Oleh karena itu ada istilah kullu mu'min dakhalal jannah. Kullu mu'min dakhalal jannah. Setiap orang beriman insya Allah masuk surga. Kullu mu'min dakhalal jannah. Ada lagi al-iman miftahul jannah. Iman itu anak kunci surga. Iman itu anak kunci surga. Cuma ngaran kunci itu ada bagigi, barigit, asnan, asnan tuh giginya. Jadi iman tuh kunci sudah. Cuma setiap kunci ada giginya, rigitnya. Nah, napa rigit kunci iman? Adalah ilmu dengan amal, ilmu dengan ibadah, ilmu dengan ibadah. Memang hidup tuh sama itu. Jadi ilmu ibadah, ilmu ibadah. Hadir ke majelis ilmu, mudahan kawa maamalkan ilmu nang didangar. Kita maulah rigid. Kita beiman, beiman dah. Kita ini syukurnya kita ini Islam kita bukan dengan mengucap dua kalimat syahadat. Islam kita mengikut abah lawan mama. Lain urang kafir masuk Islam hanyar wajib mengucap dua kalimat syahadat. Kita Islam di parut. Mama Islam, abah Islam. Han syukurnya kita tah. Jadi kita ini wajib mengucap dua kalimat syahadat tuh pabila sembahyang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngarannya tasyahud akhir. Karena tasyahud akhir itu hukumnya wajib. Tasyahud awal hukumnya sunat. Sunat ab'ad, munnya tatinggal sujud sahwi. Kalau tasyahud akhir munnya tatinggal kada sah sembahyang. Nah, berarti kita wajib mengucap dua kalimat syahadat itu syahadatus shalah, bukan syahadatul Islam. Syahadatul Islam itu urang kafir masuk Islam. Sedangkan kita abah mama Islam, kai Islam, datu Islam. Alhamdulillah, bersyukur kita. Nah, tinggal kita nang hadir ngini nah, ya kah? Tinggal nang hadir kita ini maulah rigid aja lagi. Maulah rigid, maulah gigi, giginya tuh nah. Gigi satu ilmu, gigi dua amal saleh. Jadi ilmu dengan amal saleh ini adalah rigidnya kunci. Kada berigid, kada terbuka jua surga. Kada berigid. Nah, jadi oleh karena itu kita bersyukur dah kita adalah urang nang beriman. Al kullu mu'min dakhalal jannah. Al iman miftahul jannah. Iman anak kunci surga. Jadi dalil menunjukkan iman dan Islam itu nikmat besar, menjadiakan seseorang itu masuk ke dalam surga. Apa kekal di surga tak? Kekal. Kekalnya itu nah. Al khulud fil jannah itu khairun minal jannah. Al khulud finnar asyaddu minan nar. Kekal di dalam surga itu lebih nikmat besar daripada surganya. Bahkan kekal di dalam neraka itu lebih jahat daripada nerakanya. Khalidina fiha abada. Khalidina. Oleh karena itu kalimatnya ashabul jannah, ashabun nar. Jadi di dalam kitab tafsir, mengapa kalimat itu ashab? Kata-kata ashab itu menunjukkan khulud. Khulud itu artinya kalau di dunia bukan ashabud dunia, kita ahlud dunia. Kita orang yang berada di dunia. Mengapa gerang kada ashab? Kalau akhirat ashab, kalau dunia ahlun. Karena kita pasti meninggalakan. Karena dunia ini pasti ditinggalakan. Untuk dunia ini, kalau akhirat tak akan ditinggalkan. Mengapa? Karena di negeri akhirat kadada nang mati. Di negeri akhirat kekal. Jadi oleh karena itu orang yang cerdas, orang yang pintar, ya kah? Sekalipun orangnya anum umurnya, nangapa gerang? Inya mautamaakan sesuatu yang kekal daripada mautamaakan sesuatu nang kada kekal. Ya kah? Pintar. Jadi munnya ada orang lah siang malam cari duit, beusaha, bejuhur kada, beasar kada, hadir ke majelis ilmu kada, orang tu rugi. Innal insan lafi khusrin, orang tu rugi. Mengapa rugi yo? Nang dituntut-tuntut, nang dikapung-kapung sesuatu nang kada kekal. Maninggalakan sesuatu nang akhirat nang kakal. Bahkan di dalam kitab itu ada kalimat, seandainya akhirat Allah jadikan akhirat itu umpama besi, sedangkan dunia itu emas, tetap akhirat lebih bagus daripada dunia. Lau kanatil akhirat min hadidin, ya kah? Wad dunya min zahabin, jawabnya lakanatil akhirat khairan minad dunya. Mengapa? Li'annaha abqa. Seandainya, seandainya, jaka aja pang nih. Seandainya akhirat Allah jadiakan besi. Akhirat tuh besi. Nggih, besi itu sakilonya berapa? Siapa bejual anu Rizkuna? Nggih, bejual besi. Kalau plastik nang butul-butul nih berapa sakilo? 3.000, 4.000, 3.000, 4.000. Pundukan katuju bangat mengumpulakan. Bujur jua daripada sampah baik dijual ya kalo. Nah, di pondok itu ta. Nah, adapun besi ulahlah umpama 8.000 atau 7.000, nyata tuh talarang pada plastik. Nggih. Nah, jadi sekilonya besi umpama 7-8 ribu umpama sekilo. Nah, akhirat kita ulah besi. Wad dunya min zahabin, sedangkan dunia kita umpamaakan emas. Emas berapa sakilo? Tauma mendengar sakilo. Sagram parak 2 juta sagram wayah ini, larang amas. Mas murah ya nang lah murah. Di kampung kami itu ada mas murah ngarannya. Ada mularang itu ta. Mas murah. Banyak mas-mas ta, mas murah, mas pupah, mas banyak. Nah, jadi oleh karena itu, ini seandainya, nih seandainya tatap akhirat lebih bagus dari dunia. Mengapa gerang? Sekalipun akhirat itu besi, cuma inya kekal. Dunia itu emas, cuma binasa, hilang. Pilih mana? Pilih amas kekal. Tuh kada memilih, menguluh. Araha menguluh, cuma akhirat. Akhirat tuh bukan besi, akhirat tuh emas. Dunia itu nang bangkai, ad-dunya jifah, dunia itu bangkai. Ad-dunya aqallul qalil, dunia itu paling sedikit dari sesuatu yang sedikit. Itu dunia. Nih ulun maulah contoh nih lah, maulah contoh pilihan. Mudahan kita semangat hadir ke majelis ilmu. Nang bahari itu bahari ai sudah. Aur dunia aja. Kaka itu aja hidup. Umpama, nah tu nang bahari-bahari, nang wayah ini barang nang rajin nah, rajin sembahyang, rajin hadir ke majelis ilmu, iya kah? Di tete. Ulun maulahakan pilihan. Pian pilih mana hakunnya bemimpi, guring-guring, bemimpi makan Kentucky. Lawan jaga kada guring, cuma makan gumbili. Nah, pilih jaga makan gumbili. Dunia itu mimpi. Dunia tuh hayal. Dunia tuh berlalu. Pian mengapa haja nang terjadi, ingat wayah ini kaya mimpi lah. Suah tajajak paku, suah kecelakaan, suah masuk rumah sakit, diingat-ingat mimpi ja berataan. Dunia ini mimpi. Yang kenyataan itu kaina negeri akhirat. Apalagi, apalagi, apalagi mimpinya makan karupuk, jaganya makan Kentucky, maginnya ai mamilih jaga makan Kentucky. Dintu jua akhirat. Akhirat itu mana emas, mana kekal. Innal akhirata khairun wa abqa. Mana khairun wa abqa pulang. Nah, itu tak. Jadi oleh karena itu, orang yang pintar, orang yang cerdas, berarti inya menjadiakan dunia ini untuk menggapai akhirat. Bukan akhirat diruntuhnya, ditinggalnya, dijajaknya, diulah andang untuk memperdapati dunia. Luput. Jadi munnya ada urang mancari duit ka hulu ka hilir tatinggal sembahyang, luput. Munnya ada urang ka hulu ka hilir bagawi tatinggal majelis ilmu, luput. Pian munnya tatinggal nang kakal, berarti nol. Oke, pian dapat dunia. Oke, pian sugih. Oke, pian berharta. Umpat betakun, kasugihan harta tabawa mati tatinggal? Tatinggal. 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 Berarti munnya tatinggal, nol. Berarti kesimpulan sama ini, munnya ada hidup ini mencari dunia tatinggal akhirat, mencari duit tatinggal sembahyang majelis ilmu, berarti nol tambah nol, nol besar. Nol besar, bukan nol kecil, nol besar. Nah, dinta. Nah, jadi alhamdulillah. Jadi oleh karena itu kita beruntung, bersyukur banget kita nih hidup beriman, bersyukur banget hidup nih kita Islam, syukur banar, syukur banar mah, syukur banar. Mengapa garang? Surga kaina, surga kakal pulang. Nah, dimapa lagi ta? Ya, nah, di kitab Tanbihul Ghafilin. Ada kitab Tanbihul Ghafilin. Ada dua rajulani, ada dua bakawan, saikung muslim, saikung non muslim, saikung Islam, saikung kafir. Jadi si muslim ngini lawan nang kafir ini bakawan. Di mana kawannya? Sama gawian beunjun, mancing mania. Nah, jadi urang nang beiman ini, urang Islam nih, beunjun inya, "Bismillahirrahmanirrahim," dengan menyebut nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Saharian kada ulihi. Sanunuh ulihi malacung. Umai, mangacari wara. Han? Adapun yang si kafir ngini nih, nang si kafir ngini nih, nang kada beiman, kada Islam ngini nah, beunjun jua inya. Umpannya sama, sungainya sama. Cuma Tuhan bakahandak rajaki lain. Ya kah? Nah, inya kada bebismillah, kada inya bismillata wal uzza wal manat. Demi Tuhan Lata, Tuhan Uzza, Tuhan Manat. Berhalanya nih. Nah, di untuk kaya mengkanaan hibak diskom, kada kasisitan. Itu teh. Rupanya malaikat itu, malaikat rayahin, malaikat sayahin, atau malaikat rakib atid, agak bingung. Apa bingungnya? Menyambat syarikat Allah, ya kah? Kanaan. Menyambat ngaran Allah, kada kanaan. Apa ada malaikat nih lapor ke Tuhan, "Ya Allah, pian maha tahu." Artinya ulun kada bakisah gin pian tahu. Nah, dinta, cuma mengapa ada kisah? Supaya jamaah Nurul Iman umpat tahu. Tidak ada kisah kan itu nah. Dinta. Jadi ujar malaikat, "Pian maha tahu, tadi ada kejadian urang beiman membaca bismillah beunjun seharian kada kena, urang kafir menyebut ngaran berhala syarikat pian kana inya." Nah, lalu Tuhan lihatakan surga. Kisah surga kalau nih. Surga itu kan berkat iman, berkat Islam. Tuhan lihatakan surganya urang beriman. Nah, ini nah rumahnya gini nah. Kaya, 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 kaya. Ganal banar rumahnya ini nih. Ganal banar. Adapun nah, ini naraka, narakanya urang kafir. Nah, narakanya urang kafir. Nah, di sinilah timbul kalimat malaikat, ujar malaikat, "La faqra ba'dal jannah wala ghina ba'dan nar." Tidak ada kata-kata fakir, munnya ujung-ujungnya ke surga. Mudahan surga barataan. Apalagi mana hidup nyaman di dunia, surga pulang. Seandainya hidup kada kaya urang, urang rumah beton, kita beton jua, cuma betunduk. Urang rumah anu bakaca-kaca, saurang bakaca ai, bakacawang. Banyak lagi nang belum tuntung jendela segala macam-macam. Jangan angin maling gin masuk. Men, kada papa, kada papa. Nang rumah betunduk ngitu nah, nang rumah bakacawang ngitu nah, nang rumah sederhana tuh. Iya kah? Yang penting dalamnya penyembahyang, dalamnya peibadah. Mudahan surga barataan. La faqra ba'dal jannah. Tidak ada kata-kata fakir munnya ujung-ujungnya ke surga. Berarti pahamannya wala ghina ba'dan nar. Tidak ada kata-kata kaya munnya ujung-ujungnya masuk. Apa paidahnya kaya munnya ke neraka? Apa paidahnya bepangkat munnya ke penjara? Korupsi. Ini contoh aja, contoh. Pian pilih nah, pilih nah. Mana hakunnya bepangkat ke penjara lawan kada bepangkat kada penjara? Bepangkat kada penjara. Nah, itu pintar tuh ngarannya. Itu kada memilih, manguluh. Urang pintar kan harus sama itu. Fid dunya hasanah wa fil akhirat hasanah. Nah, gitu. Jadi oleh karena itu nah hidup ni bepikir, nang memberi maras ni sama ini, hidup sudah susah, bejuhur kada, beasar kada. Ini bujur, pandir ulun ni bujur. Hidup sudah jadi anak buah Cina. Angkat anggung. Ya kah? Dari mutur buk ke toko inya. Bejuhur kada, beasar kada. Kaya, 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 kaya. Sakit pada kayap ngini nih. Urang nih hidup bepikir, hidup munnya susah, akhirat barang sugih. Dikubur barang nyaman, mahsyar barang beuntung. Iya kah? Ini mana hidup kada beduit, kada sembahyang lah pulang. Di mana maandak utak, di lintuhut saku. Kada itu istilah aja gitu ta. Membukaakan pikir gitu nah. Gitu ta. Dunia ini kaya penyanyi aja banyaknya tertinggal. Jadi rugi, rugi, rugi pang, rugi. Rugi. Asyqal asyqiyai man ijtama'a fihi al-faqru fid dunya wal faqru fil akhirat. Urang yang paling calaka di antara nang calaka, ini paling calaka di antara urang-urang calaka, sakit di dunia, sakit di akhirat. Hidup kada beduit, kada sembahyang pulang. Bisa tauntung Cina sakakali. Mangapa garang? Inya makan di Jakarta, bahira di Kalimantan. Naik pesawat artinya. Beduit berarti. Saurang am jadi anak buah inya. Bejuhur kada, beasar kada, beduit kada jua. Nah, gitu. Ingatakan hidup sakali dua kali akhirat. Mudahan kita beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah. Nah, itu diingat banar ta, diingat banar. Jadi iman dengan Islam menjadikan kita masuk surga dan kekal di dalamnya. Tidak ada nikmat yang paling besar, ya kah, kecuali nikmat iman lawan Islam, karena menjadikan surga dan kekal di dalamnya. Dan selamat daripada siksa api neraka pulang nih. Ya kah? Dengan membuat taat kepada Allah Ta'ala. Nah, berarti kita nih ada pulang nah. Kita jangan semata-mata iman. Mudahan kita kawa manggawi rukun Islam. Ya kah? Itu oke, kullu mu'min dakhalal jannah. Setiap beriman surga. Oke, al iman miftahul jannah. Iman itu anak kunci surga. Alhamdulillah sudah beriman. Insya Allah surga aja berataan. Nah, cuma ada lagi pertanyaan, masuk surganya pabila? Ma'as sabiqin, ma'al awwalin, ya kah? Bila hisabin, wa bila iqabin, ya kah? Apakah kita masuk surganya bedahulu atau masuk surga jua cuma transit? Ke mana transit? Nauzubillah, mudahan jangan. Kita menghendaki waqina adzabannar. Mudahan kita selamat daripada siksa neraka. Kita kada hendak gugur di jumbatan Siratal Mustaqim. Mudahan kita menyubarang. Amin ya Allah. Itu tuh nang Uwais Qarni tuh. Ketika sidin parut lapar, kadada bisi makanan, tapaksa mencari di tempat sampah. Kaluku ada urang membuang makanan, nggih, nang kaya kulit sumangka, nang putihnya tuh kan kawa dimakan, nang ijaunya kulit itu tuh, nang putih nang kawa dipincuk gitu nah, dinta, nang habangnya basi sudah. Itu dibasuh, dimakan, berangai menanak pali parut. Parutnya punya beisi kanyang ai. Nang apakah isinya? Gitu. Nang kaya ban jua ai. Tuhuk mengumpa, kada kancang-kancang inya. Cari kararas pisang, kajal. Kada tuh kisah urang tuha bahari gitu teh. Anu napa kimpis ban, kumpa kadada, rumah urang jauh, buka sidin, masukkan sidin kalaras pisang, tunggang sidin ai lagi, berangai asal jangan terlalu limir ha. Parut ni napa jadi masukakan, munnya beisinya kanyang. Ya Allah. Nah, dintu. Kita ni lain, bukan asal kanyang. Kita ni asal nyaman butuh rakungan. Ngintu kisahnya. Lalu nang macam-macam makanan nang kita sukai. Nah, dintu. Padahal nang apa aja masuk ke parut nih asal beisi aja kanyangnya. Dintu. Nasi karau kah, ya Allah, bubur kah, ngapa kah, beisi kanyangnya. Nah, sama itu tak. Nah, jadi sekali lagi, jadi kita ini pulang ada menginginkan mudahan jangan transit ke neraka. Karena munnya gugur ke neraka, iya nang kisah Uwais Qarni. Ujar Uwais Qarni, rupanya ada anjing menggunggung, menyalak sidin. Jar Uwais Qarni, "Ya kalbu, wahai anjing, kul mimma yalika, wa ana akulu mimma yalini." Ikam makan parak ikam, aku makan parak aku. Kita berbagi. Ikam sebelah sana, aku sebelah sini. Jangan ikam handak menguasai seberataan, aku gin lapar, jar Uwais Qarni. Ana khairun minka. Aku lebih bagus pada ikam, anjing ai. In jawaztu as-sirata. Munnya aku kawa menyubarang siratal mustaqim. Wa illa, munnya kada menyubarang, gugur ke dalam neraka, fa anta khairun minni, ikam anjing ai lebih bagus daripada aku. Karena anjing mati jadi tanah, kita jadi tanah ai, cuma dihidupakan pulang. Nah, jadi oleh karena itu, selama kita di dunia belum menyubarang siratal mustaqim, belum ke surga, mudahan kita jangan merasa mulia daripada urang, hatta anjing. Hatta anjing. Mudahan hidup ini jangan sombong. Amin ya Allah. Nah, dintu. Jadi kita berdoa mudahan selamat dari api neraka. Apa amalannya? Islam. Sembahyang, sembahyang, puasa, puasa. Ya kah? Nang baduit bahaji, bahaji. Nang baduit bejakat, bejakat. Ada lagi ampat rukun Islam selain mengucap dua kalimat syahadat. Hidup ni munnya sambahyang ja, puasa Ramadan ja, insya Allah selamat dunia akhirat. Amin ya Allah. Nang ini nang kita kehendaki ini, inilah di dalam kitab ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Buka tafsir Sawi Jalalain juz pertama surah Al-Baqarah. Apa arti muflihun? Muflihun tu artinya selamat dari api neraka, masuk ke dalam surga. Ad-dakhiluna fil jannah, an-najuna anin nar. Masuk ke dalam surga berkat iman, selamat dari api neraka berkat Islam. Mudahan kita iman Islam. Nah, maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.